Hola amigos, hoy vamos a ver un vídeo de cómo hacer sonar una copa. Y aquí al lado mío tengo una invitada especial. Hola. Bueno, empecemos. Primero, como vemos, se moja el dedo. Interesante. Ahora... Chu. Bueno amigos, este ha sido el vídeo por hoy. Lo siento que no haya durado mucho, pero hasta luego. Dale like si os gusta y suscribíos. Hasta luego.